Nelitum ke Diphu railway station si auto chevek mati di, ajo si chevek le. Amat latum abang ke auto ihum si vang de, akhelo pen. Tong ke vang ne napen na vang ne, amat imek lang chekeng ke hilo. Amat latum dak along si jui ra lo, railway station along si jui ra lo. Amat itum ma arun jun nalo bongso daim ke pulo, thak thek nang, nangje bang le. Anke latum tu si dora dora adap pangthang apor abang ke, alangtum aphan bang hala keponji atum bang vanglo banghini. Alangtum ta train pensi vangthu. Guwahati pen train vang suno latum ke dang hong prong lo, latum ke laphan kepon latum aphan. Amat itum arjudunlo, imek lang si ke pi hala kepon atum aphan bang. Anke latum aphan arjudunlo, latum thang nangthakthe. Itum aphan si nangputhulo, latum pen chingkiri, latum ke meme monit, eno o. Meyok na chingkiri ban thang ban chingki longle. Amatsi ke aphi mangan tum ta dot thu hilari, ipon lo ke palam lo. La pen kevang asomar atum ke bang phone do ke, latum ke non hedat asomar lang, abang bipi pik lang. Hang na chine, udam do Guwahati de theklong pin lang bon. Sitame halatum si nangkangthum si vanglo, je latum keponpo. Amat halatum mek lang chikeng ke-ong amatsi nelitum abang ke ladak KSA abang aphan inform si, amat ladak si itum auto nangthap rum amatsi dak van. Lake latum abang ke ajo baji 2 along si vang, auto pen. Auto hum thot baji 2 vanglo, la bangpho asomar abang ke. Latum ai lak lo si pathe-anglo. Hi kejui pathe-anglo. Sitame hala latum aphan keponvek abang ke, latum adap khangkhang lom ansi kevang. Abang ke hala parok abang ke arta hala abang ke arta dolo de, arta abang ke ne pudam mate lake directly ani putek tidak le, sitame arta dolo la abang ke. Kom se kom 35 an abang ke dopo. 35, 40 la songbong dopo. Anke hala, anke pinso so along dodun abang ke la abang arta kom lang. La abang ke ne 25 along mahi dolang. Anke laso arlo inut Karbipi abang dolang hala abang ke arta kom la ta. Ini 20, 25 la songbong dolang. Latum la-an bangpho lo, latum bangpho lo. Latum ke kedunvek atum abang bangpho dolo. Anpen halatum kevang atum abang, kepon atum abang bangthom dolo. Arta pinang, ekdom ningkan 15, 16 lason nang sila. La-an ta avelang bon. Udamlo pulo tangte. Ningkan 13, ningkan 14 lasonsi dolang. Bipikpik lang asomar ta. Kecharli ta class 9, class 10 pen ke-ong avelang. Lason to. Itum abang ke sopinso inut do, abang ke so-arlo banghini do. La. Inut ke parok, inut ke Karbipi. Latum hadak si kedotang aban lo tong, latum si nangkangthum latum aphan. Latum aphan ta mane bhara kite kan khorcha morcha ta alangtum si mane barponpo, er si kangthum vang latum aphan. Abang ke inut ke pinso, inut abang ke arloso parok. Anke inut Karbipi dolang. Abang ke thom. Lake pon. Guwahati. Komat komat kedap pon ke? Tulsika. Tulsika Rongpi. Hadak kopilo jidam nam tumai tuma mate kopi aphan si kane pon? Tadi Painder akam yen lang. La aphrang ta lason ponpon ma solo solo. হয়, ছোৱালীটো মোৰ চিনাকি নহয়, বিয়াৰ চিনাকি হয় সিহঁতে। তাইৰ লগতে কণ্টেক্ট কৰি আহিছোঁ। কি কাম ছাৰ? বিয়াকতো মই 8000কে দি আছোঁ, সিহঁতক মই 6000কে দি দিছোঁ। বিয়ায়ে কথা পাতিছিলোঁ। নাই, নাই, আগতে এনেকুৱা নাই। মোৰ দোকান পল্টন বজাৰ। তাই গাৰ্জেনৰ লগত কথা পাতি কিনে আনিছিলোঁ। বিয়াই আনিছিলোঁ কথা পাতি। এজনীৰ মাকৰ লগত মই কথা পাতিছিলোঁ। আনিব দিছে। Pini langdamlo te manghu meme lo, abatai batai lason ke phonang ke dopik lo. Lapen ke dak abang ke jongsi pini langdamlo te bangpho asomar atum ata ta adunan, lapen ke alanglitum je kecharli pen danglok, lapen ke je kaprek alam le alam ke thek ta kali. Sa dak abang ke pini la auto kevek atum driver atum hata atum choro lo, alanglitum jone pen cherok tok pensi pini abang ke alanglitum abang ke life safe lo pusi pu nangkok ko he, pi apotlo pu dak pen jongsi pondetlo pu hadak abang ke kopi tong tuli pone. Labang ta manghu meme. Lapen ke dak api apo atum anta labang ke alangtum responsibility thepik dak abang ke. Lasi kopi ma kopisi keklem ba konat ma kedam labang ke alangtum abang ke api apo atum anta lake chikhyal nangji. Lasi pini non abangke la ilitum abangke lo ateng pensi dak abangke kangsai aphan nanglitum aphan hanglo he. Lasi ilitum Katwa asong pen lapen ke KSA koi pen abangke hala hala keponvek atum aphan abangke lake. Pimar atum pinan dak ahokpet abangke inut abangphu Tulsiram pu, Tulsi Rongpipi pu alangli ke KDP arong asor lo, Kania Bey arong asor pulo. Lapen alangli ke kam choklemdun Guwahati Paltan Bazar, parcel gate along duty, haladak kulat alongsi kam keklemdun pulo. Lapen alangli along dak kam keklemdun along alangli ta ahemphu sitame nangchetongdun Mun Chetri pulo. Lasi neli kepachini kangtung abangke Karbi Anglong arat aphan abangke akulat amen abangke, akulat amen abangke lake Guwahati pensi alanglitum aphan kepon MJ Unisex Expo Parlour and Salon pu adokan alongsi Tulsi Rongpipi abang keklemlo. Lasi haladak pen alanglitum Mun Chetri pen amalik pen dangsi ilitum Karbi Anglong arta kejumhek mate, komane ke 15 bosor, komane ke 16, komane ke 17, komane ke 18, lason arloso so arlo bangpho aphan Kania Bey arong asor aphansi chingki chethansi alanglitum komane atum ke kecharli under matric dolo, komane atum ke class 9, komane atum ke class 8 lason abang ta do. Lasi latum aphan rong asor aphan api apo atum aphan chingki kepin pen alangli Tulsi Rongpipi chingki joi pensi alanglitum aphan bangpho ilitum Karbipi so arlo bonglumar atum aphan keponji abangke lake ilitum matha dam nangji. Pi apotlo pulote haladak kepon nangji pulote haladak abangke ilitum dak pen pondetlo pulote alanglitum aphan kopilo alanglitum kethek. Alanglitum Okhomia alam le kethek lang ma, mate English tong kethek lang ma, Karbi anta jene tene ilitum aphan nangkachingki, Karbi anta kachingki, nangkachingki nangchethan nangkatherak asonsi do. Lasi lapuson angbong nelitum pedap neli thurthelang je baji 4 ra chitim apor neli ta mek prang prang inut auto ilitum Karbi atumsi dak auto kevek atumsi station along, railway station along neliphan phone nang call si je sir, alanglitum aphan ke non Guwahati keponpo, lasi alanglitum aphan kopilo nelitum nepdun cheklo, arjulo, lasi kopilo keklemji pu neliphan nangpulo, amatsi neli abang thaklo, non amat nangtum nep ra nelitum KSA Lumding Road achai hem along pon lapmoi pusi lasi dak vanlo, lasi laso ateng pensi nelitum nep ingnangdunsi, chingki chethandunsi pini abangke alanglitum aphan la kehangvek abangpi aphan mate Mun Chetri lapen Tulsi Rongpipi aphan abangke nelitum aron ateng pen, ilitum aron ateng pensi pangsaisi nelitum phatek mate hem kangsam abangke lake dengpo. Lasi neli jasemet pet Karbi Anglong charli asong ahin pen Karbi Anglong arat aphan a-parents buji atum aphan neli kachiningri kangtung ai, kachiningriji abangke mate klardak alamthe kepiji abangke nanglitum kopi apotlo, ilitum isopo mate isopi atum aphan nanglitum chelang thekthedetlo ma? Mate alanglitum lapuson dak Guwahati pen lun plot nang dak akhai no kam choklem dam aretlo pulote komatlo hadak adai kedoji ke? Komatsi adai kachenpo? Lake api apo pen chenglok lake Karbi Anglong arat, Karbi Anglong asor pusi lake nongno juno pobo. Lasi neli kipudam abangke api apo atum, neli non dak pherangke mate social media hoi along pachini kangtung abangke nanglitum ke-ongdung a-Karbi atum, komane ke class 8, komane ke class 9 charlipo, iribo atum pinan dak akai mate a-life kaheno dak atum ason do. Lasi lahai atum aphan api apo neli jasemet pet kachiningri abangke nanglitum chepare tha, chelang tha, nelitum sitame, nelitum ta langdunver un-e, nelitum ta nepdunver un-e. Jongsi nanglitum lapuson jongsi nangli somar aphan kepamesenji aphan pulotangte nanglitum si nangke api apo alongsi adai do pusi neli chihek pen nanglitum Karbi Anglong arat do-an solang do atok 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 ano kedo Karbi arat do-an aphan ta neli dak pachini ponpo. Sitame pini ason son jongsi nelitum alangtum auto driver kachovek atum auto driver atum jongsi thekdun longle pulotangte labangso bangpho bongmumar atum aphan ke koson ya dak akai kasulipo. O dak khai nutong kacho pini latum aphan pupar pudampar alam dak thak se dak do latum aphan kechojor re pone. Mate khai no akam do paklem re pone. Mate akimi akam do paklem por are pone. Hala abangke latum chinidetlo lasi. Alangtum neli kipudam ya abangke akopai lo pusi pudamji. Lasi alangtum aphan pini abangke.